Halo teman-teman, jadi pada kesempatan kali ini saya akan membuat tempat sikat gigi dari botol bekas. Selamat menyaksikan. Jadi bahan pertamanya adalah botol plastik besar sebanyak 3 buah. Pertama-tama, potong di bagian atas botol di bagian yang mendatar. Itu potong di bagian bawah botol. Botol yang berukuran sedang, potong di leher botol, lakukan kepada ketiganya. Itu kita potong bagian leher botol tadi hingga tersisa mulut botol saja. Setelah itu, buat 3 pola lingkaran di atas permukaan botol dengan menggunakan mulut botol. Setelah itu, tinggal buat lubangnya dengan mengikuti cetakan botol yang telah kita buat tadi. Setelah itu, satukan bagian atas dan bawah botol. Gigi yang sebelumnya berantakan.